Donc, azul fell-awen. Win yebɣan ad iddu yid-neɣ akka, ad nḥewwes ciṭuḥ. Donc, azul d aḥmayan akk fell-awen. Comme d'habitude, vive la nature. Tani inijel. Inijel n tmurt. Ma rrezg-ik a mmi, ad tekkseḍ tizwal s ṭṭaq. Ah, wagi yenna-t-id, c'est-à-dire, zeddag ɣef wid yeǧǧan tamurt, yeǧǧan akk lexla, yuli s inijel ur ttxeddmen ara. Ma rrezg-ik a mmi, ad tekkseḍ tizwal si ṭṭaq. Voilà, c'est une forêt sauvage. Dagi, une forêt sauvage. Mais ça va quand même, elle est bien nettoyée. Tafeḍ ara lewsex. Toujours. Rrif, rrif n wasif. Ça, c'est un plaisir, hein. C'est des petits coins pour les pêcheurs. Wid yettṣeggiden akk lḥut. Donc, azul fell-awen irkelli, juste akka ad ken-nessedhu akk ciṭuḥ, un petit live, d amecṭuḥ kan. Un petit live i ugad kan akk akka ḍaqen, xaqen, ulac d acu ara xedmen. Donc, ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Bien sûr, ɣef aṭas n leḥwayeǧ. Dɣa ɣef wayen iḍerrun akka tura i tmurt. Ɣef les actions i ixeddem le MAK tagi di Fransa. Sini aḥuddu aḥunu fell-awen. Akk ugad les volontaires-nni i d-yettruḥun chaque dimanche. Ula ad steɛfun, ṭṭsen. Après un week-end, après une semaine de travail. Ukay atmaten, ciṭuḥ usawen-agi, skufri. Juste ad nwali kan akk. Ouf, par curiosité. Acu akka? Voilà. Ay, ay, ay. Donc, par curiosité kan, parce que c'est des coins ur ssineɣ ara mliḥ. Mais akka, c'est un dimanche. Ad lɛebd ad iḥewwes, ad ikkes lxiq. Anda i ɣlint ttjur, ad tɛeddi ddaw ttjur. Gymnastique. Allez, allez, baba. Oh là là. Après, de plus en plus, d asawen. Allez. Ah, c'est un plaisir, hein. Sincèrement, c'est un plaisir. Ah là là. Voilà. Awid yesɛedden. Irungad insan déjà dagi. Iqiḍun. Wagi tura c'est des pêcheurs i d-yettruḥun anda beɛden. Voilà. Gganen dagi. Aql-aɣ au sommet. Ẓer acḥal lmitrat. Welcome, ɛlay. Ɛlay mliḥ umkan-agi. En plus ad telḥuḍ. Ccɣel d amarc kan ara tewteḍ dagi. Ah là là. Uf. Ad tɛeddiḍ akk s-d-awi. Le sport, nxeddem ciṭuḥ le sport. Ha? Kul mačči d ccrab-agi, mulat. Kul mačči ciṭuḥ n ccrab-agi ntess. Ma zemreɣ ad d-aliɣ ayetma. Ha. Akka, ciṭuḥ aḥewwes. Hada, c'est une piste. Xedment i les motos diɣen. Les motocross-nni ttruḥun-d, ttɛeddayen-d akk sigi. Ay, ay, ay. C'est ɛlay quand même. Qerben ɣer atmaten. Ah. Mais à la fin, voilà, tu vas gagner beaucoup de choses. Voilà, ma tiliḍ au sommet, ad trebḥeḍ une belle vue. Ad trebḥeḍ l'oxygène lɛali. Aṭas n leḥwayeǧ ad trebḥeḍ. Voilà. C'est un plaisir. Ad twaliḍ akk akkagi. Aha, neččur ddunit s les familles. C'est akk ttɛeddayen. Aha. Bonjour. Le vieux peut descendre ou pas ? Oui. Ah bon ? Non, c'est là sur les fesses, hein. Si je tombe, Non, c'est là sur les fesses, hein. Ah non, ça, c'est plus mon âge, ça. Bon, ça, c'est bon. Allez, bonne journée. Voilà, c'est des jeunes, c'est viluyen. Ad ttḥewwisen, arraw n Ɛisa. Arraw n Ɛisa s iviluyen. Akken i wen-d-nniɣ déjà. Dagi d iqjan i yeɣlin wala iviluyen. Yenna-yi-d yiwen i tmurt, yenna-yak lɛerba ad d-aɣeɣ ivilu. 3 millions. Nniɣ-as, 3 millions. Nniɣ-as dagi vilu irxes, 20 euros ad d-tawiḍ yiwen. 15 euros ad d-tawiḍ avilu. Après, nniɣ-as dagi d iqjan i yeɣlayen. Nek ad d-iniɣ Rebbi kini wa akamyun, akamyun n iqjan. Ceggeɛ-iyi-d yiwen ivilu i mmi. Aḥeqq Rebbi ad taḍsa. Voilà. Ahan ay atmaten. Dagi mi qqaren arraw n Ɛisa. Atna d akk warraw n Ɛisa dagi s iviluyen. Ad ttḥewwisen. Ad ten-twalim akk. Ahan ḍemɛen akk Leqbayel, ẓriɣ. Il est partout, mon ami. Ça va ? Aïe, aïe, aïe. Elle est bonne ? Pas encore ? Non. Ah bon, c'est pas... C'est pas l'heure. Ouais. À tout à l'heure, peut-être vers 17 heures. Ok. Ouais, allez, bon courage. Donc, les pêcheurs. Ah, tura. Hna tura iɛerbuben i rebɛa yid-sen, aucune femme gar-asen. Txeẓreḍ akk anda nniḍen akk, d tlawin-nsen, d tmeddukal-nsen, nutni i rebɛa yid-sen. Ccɣel iqelwuca. Lɛerbub. Ṭḥana. Incroyable. Ad jeɛlen allen-nsen après ttxezzaren. Ttxezzaren tilawin n yergazen. Akka hna, abɛaḍ les coups ttprépari takerḍa. Ttgabaren akk abɛaḍ lḥaǧa. Ẓer nutni d acu-ten. Acu d-snulfan. Takerḍa, lxedɛa, lekdeb. D aya i trebḥeḍ ar ɣur-sen Iɛerbuben, ma tqerrbeḍ-ten neɣ telḥiḍ yid-sen. Voilà, dagi daɣen takit, dagi s-qqaren tura, walakin leɛben daxel n waman, abalun-nni daxel n waman. Ahan ifili, la tsuq. Waterpolo, neɣ amek s-qqaren akka. Waterpolo, qal akka. Ala d akk urawen Ɛisa. S yiqjan. S ibiluyen, s yiqjan. Ad ttḥewwisen, c'est un plaisir. Surtout que les dimanches, akken ad twaliḍ. Hada. Ulac lḥiǧab, ulac nniqab, ulac zlezla. С ним на своём примере, типа, вот когда я ходила, Ah, na. Ah, kan tura d baba-k, ad twaliḍ akka ihennu akked yemma-k. Lǧin, ayen, ad ken-iffeɣ leɛqel. Ah. Ad twaliḍ, d timɣarin s lǧin, les baskets. Kuni timɣarin-nneɣ msakit 50 sna. Lfuḍa ur tettazeg ara. Gma ad tekkret diɣ imi deg uxxam. Anwa ur nesɛi ara yemma-s annect ukamyu? Allah ibarek ɛla kulli ḥal. Mais bezzaf. Ǧǧet-asent ad lḥunt ciṭuḥ, ad xedment le sport. Ah, d timɣarin, ur ssineɣ acḥal d leɛmer-im, ahat attan 82 sna, s lǧin, d azeggaɣ. Ad temɣarin ad kif kif s lǧin, les baskets. Akka nḥewwes ciṭuḥ. Ay, usagi yessewhem kan dagi. Timɣarin-nsen mačči am temɣarin-nneɣ. Mačči kif kif akk. Ad taweḍ 72 sna, 80 sna. Mazal-itt s userwal. Voilà. C'est un plaisir. Yiwen ur k-d-iqqar merde. Yiwen ur k-id-ittxezzar. Ma twalaḍ abɛaḍ yettxezzar akka, teḥsiḍ d aqbayli neɣ d aɛrab. Même tilawin, taqbaylit ma d-iɛeddi, d aparabul, a win. D askani akka i d-skani. Yerna cfunt. Ma walaɣ Ḥmed Aberkan, walaɣ Ḥmed Aberkan dihin, yelsa-d isebbaḍen d iwraɣen, aserwal d azeggaɣ. Awah, ya ddin Muḥemmed. Iqbayliyen d askani. Kul amkan xedmen-as, kul amkan xedmen-as la poubelle. Kul amkan xedmen-as ttawil. Aïe, aïe, aïe. Ah, c'est une famille, Ttḥewwisen s ula d bébé, wwi-t-id deg vélo. C'est vraiment bien. Tanemmirt-nwen. Atan diɣ un jeu dagi i yigerdan. Win yebɣan ad yelɛeb. Ma d-tawiḍ akka tawacult-ik, ad tettneggizeḍ akk dagi. Taf, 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 taf. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Dagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Neɛya. Nḥum ad nettwali akka. Ad ttḥewwisen akk. Ur nesɛi ara même pas anda ara ad leɛben warrac-nneɣ msakit. Ad sen-bnun leǧwameɛ, ad sen-bnun ayen. Alors que littɛa n Rebbi nesɛa nekkni. Llan imekwan ad tḥewwseḍ din, ad teḥluḍ. Wallah. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen.